Bien amigos, pues ya estamos aquí nuevamente ya en la recta final de su programa Así Suena Veracruz, y pues en esta ocasión le damos el agradecimiento al grupo Manchados Cumbia y pues supuesto a Iván Ron y a Tania Jaramillo también, que está aquí pues en este segundo programa, pues está adheriéndose a este proyecto. Y bien Iván, pues ¿qué te parece ahorita la vivencia? Aquí estamos viendo aquí con los muchachos del grupo Manchados Cumbia. Bueno, definitivamente es algo innovador, es darle la oportunidad a muchos de los grupos que, bueno, hoy en día si no tienes un videoclip, si no tienes una grabación, pues bueno, quizás muchas veces no tienes alguna puerta abierta, ¿no? Aquí la puerta está abierta para todos, tengan o no lo tengan, aquí iremos haciendo un proceso, el cual nos da mucho gusto y sobre todo vamos a apreciar un tema que él nos comentaba, que también realizó, que también hiciste una composición del Chiquillo Loco. Lo van a ver el Chiquillo Loco cuando esté, no sé por qué le dicen el Chiquillo Loco, pero bueno, es que no se mueve, ¿o sí? Pues el chiquillo se mueve, pero poquito nada más. Bueno, ustedes lo van a ver. Agradecemos antemano, Tania Jaramillo, muchas gracias por habernos acompañado. Gracias a ustedes Rafa por Rivera. la invitación. Gracias Iván. Gracias Rafael. Y pues ustedes chicos echándole ganas a seguir tocando puertas. Sigue con tu talento especial en la escritura de las canciones. El compositor del doble sentido. Se podría decir. Muchas gracias muchachos, gracias por haber estado con nosotros. Queremos agradecer antes de podernos ir allá a todo el staff, a Pablo Terán, mi querido Elito García, ingeniero, muchas gracias, el máster de máster. Jerónimo Llamas, muchas gracias ingeniero. A Mónica también, gracias Mónica que está también por allá. Bueno, muchas gracias a todos, gracias por la invitación. Vamos a darle continuidad, tercer programa, estaremos próximamente aquí exactamente en este canal. Claro que sí, y recuerden que este programa cada semana será los miércoles, así es de que tenemos agendado otros grupos más, y si usted está interesado y tiene su grupo y quiere participar en ese proyecto, pues contáctenos a los teléfonos 22 81 09 20 14 y 22 88 46 37 22. Así suena Veracruz. Hasta la vista, que Dios me los bendiga. Muchas gracias. Es la cumbia del chiquillo loco, toca el bajo pero baila poco. Es